Абон ӕгас дунейы бӕрӕг кӕнынц уырыссаг ӕвзаджы бон ӕмӕ зындгонд уырыссаг поэт Александр Пушкины 220 азы райгуырды бон. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбоны фӕдыл сарӕзтой кадджын мадзӕлттӕ. Традицимӕ гӕсгӕ уырыссаг ӕвзаджы бындурӕвӕрӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ кастысты йӕ ном чи хӕссы, уыцы скверы. Поэты ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты культурӕйы кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ йын йӕ курдиатӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Александр Пушкины цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзалы архайджытӕн радзырдтой поэты царды фӕндӕгты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой. Александр Пушкины цыртдзӕвӕны раз сӕмбырд сты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Уырыссаг филологийы факультеты кусджытӕ дзырдтой зындгонд поэт уырыссаг ӕвзаджы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Мӕскуыйы та абон ис Красная площадь, зӕгъгӕ, фестивалы кӕронбӕттӕн. Снысан ӕй кодтой поэты райгуырӕн бонимӕ. Фӕндзай регионӕй фылдӕр бацӕттӕ кодтой стендтӕ. Нӕ республикӕ равдыста 300 чиныгӕй фылдӕр. Се хсӕн фенӕн ис куыд Нарты кадджытӕ, афтӕ ӕрыгон авторты уацмыстӕ дӕр. Стенды фыццаг хатт равдыстой Хуссар Ирыстоны фысджыты куыстытӕ дӕр. Фестивалы фӕзты боны дӕргъы цӕудзысты сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, уымӕй уӕлдай ма викторинӕтӕ, дискусситӕ ӕмӕ презентацитӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕны сараздзысты концерт.